txawv tag, tab sis mas kuv ces niaj hnub nyob hauv zos xwb, kuv ntsia zoo li nws zoo li qub, thiab lub niaj lub xyoo no ntev ntev kawg li, tsis txawj dhau li os. Yeej yog thiab, tab sis mas kav liam, li cas los yog ntshe lub neej toj siab ces yeej nyob nrog yus zoo li no mus tau ib txhis, tsis muaj qhov twg yuav los hloov pauv tau. Txiv, kuv los hais koj no, tej zaum kuv xav rov qab mus kawm ntawv txuas ntxiv mus no. Mus kawm txuas ntxiv li koj los kuj zoo thiab los mas, tab sis xav mus kawm dab tsi ntxiv na? Txiv, yog mus kawm ces xav rov mus kawm kawm kho mob xwb os, vim tias kawm nyuam kawm tag qiv qiv ces mus kawm kom siab me ntsis ntsis hauj lwm thiaj tsis nyuaj. Ua li los mas, es ua ntaub ntawv ne twb khiav li cas lawm? Txiv, txog ntaub ntawv ces kuv yeej ua tiav thiab mas, tab sis kuv los nug koj no seb koj hais li cas xwb. Li ntawd los haj yam zoo los mas, yog tias koj ua tub koj twb ua tiav tag na, txiv zoo siab nrog koj. Ntawd txiv, kuv hais koj no yog tias hnub twg phooj ywg lawv npaj mus ces thiaj kuv mus lawm. Ua li los mas, npaj tau ces koj tsij mus, tshuav koj tus kwv thiab ces koj tus kwv mas pab wb los laib. Ua li mas txiv, yog tias muaj dab tsi neb ua tsis tau los tshuav kwv, kwv mam pab neb os. Li ntawd los mas me tub. Txiv, ntawd ces kuv hais no koj xwb, kuv mus lawm. Laib mas, rau rau siab mus ces rau siab ua. Tub Pheej, es koj tuaj ua si tim no los? Yog koj, tos txiv, koj mus dab tsi na? Es kuv tuaj mus nram teb xwb os, cas koj twb tuaj txog ntawm koj es koj ho tsis los xauj koj tus yawg laus wb na? Phauj, twb yog kuv nyuam qhuav tuaj kuv thiaj tsis tau los saib neb xwb os, ib pliag no mam los saib neb os. Ib pliag los xauj wb nram tsev os, es koj tus yawg laus twb nyob nram tsev, ib pliag los nrog koj tus yawg laus tham os. Li ntawd, koj pais thiab koj mam los. Ua ntawd tub, ib pliag pais nram tsev na. Cas tas zog niag tub no ntxhais muaj coob tsis tham, tham rawv niag ntxhais ntsuag no xwb ne. Xav tuaj mus qhia tas zog tso. Txiv los muaj dab tsi os? Aw, yog mas, es kuv pom koj niag tub tuaj nrog niag ntxhais ntsuag tim no tas li xwb es puas yog hais tias koj pub tham thiab pub yuav thiab na, es koj thiaj cia li tuaj nrog nws nyob tas li os? Puas muaj tiag mas, es yog li koj hais li koj puas yog niag ntxhais ntsuag thaum ib niag txiv muab niag niam ntaus tuag los nrog lawv nyob mas? Aw, yog mas, hais tsis niag ntawd xwb mas. Los yog li koj twb pom kuv niag tub nkawd ua ke tsawg zaus na? Aw, kuv twb pom ntau zaus heev li lawm. Li ntawd los yog li ces kuv mam hais rau kuv niag tub, kuv tsis pub yuav li os. Los ua ntawd mas ces kuv mam hais rau, es koj los yog tsis pub yuav no ces txhob pub tuaj ntsib thiab, no yuav tsum txwv tus me nyuam thiab os. Ua li los yog li ces koj nyob tim koj, koj saib pom kuv niag tub tuaj ntsib os, es pom tuaj no ces koj hais rau thiab os. Li ntawd kuv mam pab saib rau koj, no txawm tsis yog koj tus los yog kuv tus thiab ntxhais ntsuag ntawd ces yuav tsis xav pub yuav. Li ntawd ua tsaug koj tseem hu tuaj qhia kuv thiab na. Li ntawd na. Npaj niag tub no, kuv thiaj los kuv sim hais rau soj. Tub, koj niaj hnub mus ua si, koj mus tham hluas nkauj qhov twg? Niam, tham zos no xwb os, tham ntawm sab zos sab tid xwb os. Me tub, yog li koj tham leej twg tus ntxhais na? Niam, kuv twb tsis paub nws niam nws txiv lub npe thiab os. Me tub, kuv twb kom koj mus tham kuv tus niam laus tus ntxhais no cas koj ho tsis mus? Tas txij twb hu qhia rau kuv tag lawm, koj mus tham ib tug ntxhais ntsuag xwb no ne. Niam, koj niag niam laus niag ntxhais kuv twb tsis nyiam. Me tub, koj tsis nyiam kuv tus niam tais tus ntxhais los koj kuj mus tham lwm tus los as, ua cas koj tseem tham tib tug niag ntxhais ntsuag li ntawd xwb? Niam, nws yeej yog ntxhais ntsuag los mas, ua cas kuv ho tham tsis tau? Thiab tus ntxhais ntsuag ntawd tsis muaj niam txiv cob qhia puas txim txiaj na me tub? Niam, hais txog ua noj ua haus ces nws yeej paub paub ua kawg mas, tab sis hais txog niam txiv ces nws yeej tsis muaj kawg. Tseem yog li koj ntag me tub, yus yuav tau es tsis muaj neeg txhawb es koj yuav lub neej yuav zoo qhov twg tuaj no, tseem mus tham ntxiv li na. Ua li os niam, cia saib ua cas. Cia saib ua cas, koj tseem mus tham ntxiv li na. Yog kuv paub mas kuv cem koj li me tub. Ua li os niam. Kuv muaj hauj lwm kuv mus lawm. Tij laug mus ces yus tus tij laug tus qaib no txog mus ces coj pais ntaus na. Ntshe kuv ho coj kuv niam nkawd tias tij laug twb pais kawm ces kuv tsis tham pais kawm li os. Ntshe kuv hais kuv niam nkawd, kuv yuav poj niam nrog kuv niam nkawd ua qav ua num xwb, kawm ntawv zoo nkaus li mob mob hlwb li. Qaib na, tsis ua hauj lwm kom zoo na. Ob, tus tub ntawd twb hais tag los tseem nrog ua ke thiab lawm. Ntshe tus ntxhais ntsuag rau ntawd ntag los hnav khaub hlab tag mus ntawd na. Ub, ib ntsis nws los tso seb mas hais rau nws seb tsov tom na. Ua cas rau koj no Tub Pheej? Tsis muaj dab tsi thiab. Yog tsis muaj ces tas. Niag me nyuam no mas cas tsis kho tej loo li, xav koj mas tseem muaj txawb pawg lug no tso dab tsi nws tsis saib thiab ne. Muaj no na. Niam, phooj ywg dab tsi na? Kuv yug koj ces cas twb nyob tsev tsis pab tu tej no no mos. Niam, kuv xav hais tias kuv tsis mus kawm ntawv os, kuv twb kawm tas mos xya thiab ces tej zaum kuv tsis pais kawm ntawv, kuv los nrog nej ua hauj lwm xwb. Me tub, koj nyuam qhuav kawm tag mos xya xwb ces rov qab mus kawm ntxiv los mas, ua cas koj ho txiav txim siab los tawm ntawv li koj mas? Niam, kuv xav tias tij laug twb mus kawm deb deb, yog tias kuv tseem mus thiab ces ntshe tsis muaj neeg pab nej, cia kuv tawm los nrog nej ua hauj lwm thiab. Me tub, tij laug yeej mus kawm deb deb lawm tiag los mas, tiam sis wb twb tsis yug muaj pes tsawg leej na, wb yug tau nej ob leeg xwb, tij laug mus los tij laug mus kawm rau tij laug xwb ne, es tshuav koj tug ces koj kav tsij mus kawm kom koj txawj. Yog koj xav li koj sis lwm hnub koj txhob tu siab rau koj txiv wb tias wb tsis tso koj mus kawm no lauj. Niam, tsis tu li os, kawm ntawv los kuv twb kawm tsis leb zoo thiab, tij laug kawm leb zoo ces cia tij laug pais xwb os. Me tub, cas koj thiaj hais li koj na? Yog hais tias cas pes koj yeej kawm tsis tau li no ces wb kuj tsis pom qab yuam koj nawb mog. Yog hais tias koj yeej nkag siab yeej kawm tau thiab no los xav kom koj rov qab mus xwb na. Niam, kav liam os, kuv twb xav tias kuv kawm tas mos xya twb laib txais npais pab kaj ces kuv xav tias kuv yuav los yuav nyab pab nej ua qav ua num no. Ua li ntawd los tau thiab mas me tub, yog koj xav tias koj twb kawm tag mos xya lawm koj tsis kawm toj lawm no ces koj yuav nyab es koj puas tham leb hluas nkauj qhov twg mas? Kuv xav tias yog koj yuav yuav nyab ne koj kuj mus saib phauj tus ntxhais xwb. Niam, hluas nkauj ces kuj muaj tej tug ua dog dig thiab mas, tab sis mas yuav kom tus zoo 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 yuav poj niam ces kuj tsis tau muaj, phauj lawv nyob qhov twg na? Ua yog me tub, lawv ham tsis nyob pob pem qub zog pas dej ntsuab mas. Los niam, yog li ces muaj sij hawm kuv mam li mus saib phauj lawv tus ntxhais os. Ua li los mas me tub, phauj tus me ntxhais mas koj txiv wb yeej xav hais tias ces koj tij laug mus saib yuav rau koj tij laug no, tab sis tij laug ho mus saib los ces tij laug ho xav tias cia tij laug kawm ntawv tso no ces tij laug twb txiav txim siab mus kawm lawm ces koj ho mus saib seb koj puas nyiam, yog tias koj nyiam no ces mus yuav los ua peb tus me nyab es thiaj tsis hais lus nyuaj nyuaj yog yus ib co na. Ua li mas niam, hnub twg kuv npaj laib kuv mam li pais saib os. Ua li ntawd los mas, yog koj yuav ces mus saib kom sai thiab seb koj puas nyiam nws ces yuav rau koj. Cov niag tub no yuav mus ntev luaj li tsis txawj los li thiab ne. Dab tsi os niam? Los no kuv hais koj saib. Niam, koj muaj dab tsi hais kuv? Me tub, kuv twb hais rau koj tag ne, ua cas koj tseem pheej mus ntsib tus ntxhais ntsuag no thiab? Niam, koj hais kuv, koj hais qhov koj los. Me tub na, kuv hais rau koj na, txij hnub no mus koj tseem mus ntsib nws ib zaug ntxiv li na. Niam, kuv ua puas yuav tau li koj hais os? Koj tseem hais dab tsi li koj, koj tsis paub tias koj txiv muaj koj ib leeg yog tub xwb no na. Es wb xav kom koj mus yuav tej tus ntxhais txawj ntxhais ntse na, koj lub neej tom ntej thiaj zoo na. Yog hais koj ces kuv tsis paub noj qab tham. Me tub no tsis txiaj los cas hais tsis mloog lus li, ntshai kuv tau hais thaub los nrog hais thiab los me tub no. Hnub no kuv niam txoj sia tu nrho, tseg peb ua ntsuag nrog peb txiv nyob. Nkauj muam nraug nus nas kho laj nyob, tsis tau zoo na, tsis tau zoo no. Me noog, me noog, koj twb muaj niam thiab muaj txiv es ua cas koj ho los tuag ntawm no? Puas yog koj muaj kev nyuaj siab ib yam li kuv thiab me noog? Koj twb puag tim puag twg yam mus qhov twg los twb ua kaj siab lug, es cas pauv tsis tau es cia kuv tuag es tseg koj nyob me noog. Es ntshe kuv twb tsis ua lub neej nyuaj siab li no me noog. Me noog, me noog, koj mus ces yog koj pom kuv niam, koj pab mus hais rau kuv niam hais tias kuv nco nco kuv niam li, kom kuv niam los saib kuv los ua npau suav rau kuv thiab. Kuv niam tseg tau kuv niam tus me ntxhais ntsuag nyob tom qab twb tsis muaj neeg hlub no me noog. Ab, ntawm no hav zoov thiab nws nyob hauv av xwb ntshe kuv lam muab nqa coj mus tso tom pob zeb tsam muaj me kab me zaum los muab nws noj. Me tub na, kuv hais rau koj na, txij hnub no mus koj tseem mus ntsib nws ib zaug ntxiv li na. Niam, kuv ua puas yuav tau li koj hais? Koj tseem hais dab tsi li koj, koj tsis paub tias koj txiv muaj koj ib leeg yog tub xwb no na. Es wb xav kom koj mus yuav tej tus ntxhais txawj ntxhais ntse na, koj lub neej tom ntej thiaj zoo na. Ua cas kuv niam tseem hais ntawd rau kuv thiab ne? Sub Cua, yog zoo li no kuv yuav cas tso tau koj? Tsis txhob hais los, kuv ntseeg koj lawm, kuv zoo siab hais tias tiam no kuv tau los paub koj. Txawm tias tom ntej no yuav zoo li cas los kuv yuav nyob nraim ntawm koj ib sab mus thawj ib sim neej thiab os. Sub Cua, kuv zoo siab hais tias koj tseem kam qhib koj lub siab txais tos kuv thiab. Txij hnub no lawm tod kuv yuav los ua lub kaus roos tsis pub ntuj tshav ntuj nag los ntub koj. Kuv yuav los ua lub hnub ci kom koj pom kev mus tag ib sim neej. Tub Pheej, ua tsaug rau koj cov lus. Koj yeej paub hais tias kuv tsis muaj leej twg lawm, kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb. Thov koj cov lus no muaj tseeb nawb. Yog koj paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis pub kuv tham koj, koj puas yuav tu siab rau kuv, Sub Cua? Tub Pheej, koj tuaj los? Ua cas koj tsis los tom no, koj pheej ntsia kuv xwb os? Tuaj mas Sub Cua. Tub Pheej, los zaum tom no. Tub Pheej, koj tuaj mus dab tsi cia li koj nyuaj nyuaj siab heev os? Suab Cua, kuv xav xwm tuaj ntawm koj no xwb os, kuv twb tsis nyuaj siab dab tsi ne. Tub Pheej, kuv yeej paub hais tias koj nyuaj siab los mas, tab sis mas koj nyuaj siab dab tsi no koj puas kam qhia kuv? Suab Cua, nws muaj dab tsi os, kuv tsis nyuaj siab dab tsi ne, tab sis twb yog hais tias tsis tau tuaj pom koj no, kuv xav rov qab tuaj pom koj, thiaj li coj li no xwb os. Los puas yog mas Tub Pheej, ua cas zoo li zaum no kuv ntsia koj txawv tshaj txhua txhua zaus li na? Suab Cua, kuv txawv li cas no mas, kuv twb zoo li txhua zaus thiab ne. Es koj niam hlob los ho mus dab tsi tag los? Tub Pheej, niam hlob lawv tsis nyob os, niam hlob thiab txiv lawv mus tab laj tag os. Los, koj niam hlob thiab txiv lawv mus yuav dab tsi tab laj na? Tsis paub thiab, niam hlob nkawd kom kuv nyob zov tsev, nkawd mus tab laj no xwb es. Los, Suab Cua, koj puas ntshai tias tsam ho muaj ib hnub tiag wb ho sib ncaim lawm? Tub Pheej, yog ua li cas hnub no koj tuaj hais li ko rau kuv? Tsis yog hais tias koj twb mus muaj dua ib tug tshiab lawm los? Tsis muaj dab tsi os Suab Cua, tab sis yog hais tias ib hnub tom ntej no ho muaj dab tsi los cuam tshuam rau wb txoj kev hlub, koj puas yuav nrog kuv tiv mus kom dhau? Tub Pheej, yog hais tias nws tsis yog koj siab phem es nws muaj lwm yam xwb no, txawm zoo li cas los kuv yeej nrog koj tiv mus kom dhau hov. Suab Cua, kuv yeej tsis muaj hnub siab phem rau koj li os, tab sis koj nco ntsoov koj cov lus na, yog hais tias ib hnub tom ntej no lawv yuav muaj dab tsi los cuam tshuam rau wb txoj kev hlub los koj nco ntsoov tias koj nrog kuv peem mus kom dhau no na. Tub Pheej, yog cas koj yuav hais tau txaus ntshai luaj li na? Koj hais cuag li koj twb paub lub neej tom ntej hais tias nws yuav tsis zoo lawm. Yog hais tias koj paub ces koj kuj qhia rau kuv xwb. Suab Cua, peb ua neej nyob yeej tsis muaj leej twg paub lub neej tom ntej li, es kuv thiaj li hais no rau koj ntag. Tub Pheej, yeej yog li koj hais los mas, tab sis mas yog koj hlub kuv npaum li koj hais thiab kuv hlub koj tiag lawm, ces wb sib tau twb yeej tsis zoo xwb mas. Yeej yog los mas Suab Cua, kuv twb tsis mus kawm ntawv los, kuv twb yog tuaj yuav koj, koj puas kam yuav kuv na? Los Tub Pheej, koj tsis txhob hais dag kuv, kuv thov koj muaj muaj siab lawm. Kuv hais tiag mas, rau qhov tias twb tsis muaj leej twg pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd, lawv ntshai nyab los hos. Tus nyab ntshai puas yog kuv mas? Ua cas cov niag dej no muaj txaus tas npaum li ne. Siab ntau, coj los xaws ib lub hnab lim seb cas muaj txaus tas npaum li. Twb muab xaws khaub ncaws tag, nim tej dwb daim no xwb yuav ua cas zoo xaws thiab lauj. Tsis pom li, mus saib niag Suab Cua txaj saib. Tshab hauv Suab Cua txaj saib hnub no nkawd muab ob peb daim niag nyob hauv hnab niag khib nyiab hauv no xwb na. Mas zoo nkaus kuv pom ib daim no mas zoo xaws ntag, ua cas es ho khaub ncaws lawm thiab xwb ne. Ua cas es tsis pom kiag li ne. Ua, niag tsov tom niag Suab Cua khaub hlab ntawd ua cas nws nim muaj tej ce khaub ncaws zoo no, nws mus nyiag twg twg li pob. Tsov tom mus dev ne, nws mus nyiag twg twg ces khaub ncaws los cas ne, tsov tom ntsuag khaub hlab ntawd nws muaj tej ce khaub ncaws zoo no na. Nrhiav teeb meem dhau lauj. Tom ntsuag plab loj ntawd kuv sim ua nws paub kiag seb cas yuav nrhiav teeb meem luaj li. Tej ce khaub ncaws no kim li kim na, nws yuav cas muaj nyiaj yuav lawm. Khaub ncaws zoo npaum no na, nws yeej tsis muaj nyiaj ntxaum cev khaub ncaws no li os. Suab Cua! Suab Cua, koj twb tsis muaj tej ce khaub ncaws zoo na, koj mus nyiag qhov twg los? Niam hlob, kuv tsis tau mus nyiag os. Koj tsis tau nyiag na, leej twg ho muab rau koj? Niag ntsuag khaub hlab zoo koj, niam ntxiv twg hlub leej twg niam muab tej ce khaub ncaws zoo npaum no pub koj na, tsov tom ntsuag khaub hlab. Niam hlob, twb yog ob hnub es Tub Pheej yuav rau kuv xwb, kuv tsis tau mus nyiag niam hlob. Ntsej muag dag, txhob dag dag, Tub Pheej lawv cas yuav tej ce khaub ncaws zoo npaum no rau koj na, txhob tsis tau mus nyiag tiag tiag, yeej yog Tub Pheej yuav tuaj rau kuv xwb tiag. Cov tom niag maum dev, koj tsis tsis lees thiab puas yog? Kuv yeej tsis yuav tej ces koj cov zoo no rau koj na, koj yuav dag rau koj, koj tsis tsis lees thiab.